Donc ici, on demande de déterminer la limite en plus l'infini de la fonction f définie sur le grand R par f de x égale x plus 1 moins sinus x. Donc quand l'expression de f contient sinus x, il faut penser à encadrer sinus x. Donc pour x réel, on a sinus x qui est compris entre moins 1 et 1. Donc on va rajouter ce qui manque pour faire apparaître l'expression de f. Donc déjà sinus x, donc je vais multiplier par moins 1 pour faire apparaître moins sinus x. Autrement dit, on a aussi moins sinus x qui est compris entre moins 1 et 1. J'ai multiplié chaque membre par moins 1. Alors attention, ça change le sens de l'inégalité. Donc le moins 1 fois moins 1 devient 1, et puis 1 fois moins 1 devient moins 1. Ensuite, je rajoute x plus 1 aux trois membres. Donc on obtient x plus 1 moins 1, inférieur ou égal à x plus 1 moins sinus x, donc c'est f de x, inférieur ou égal à x plus 1 plus 1. Donc là à gauche on obtient x, inférieur ou égal à f de x, inférieur ou égal à x plus 2. Alors on veut utiliser le théorème de comparaison pour trouver la limite en plus l'infini. Comparaison, donc ici x, quand x tend vers plus l'infini, évidemment, ça tend vers plus l'infini. X plus 2 aussi. Mais en fait, on va uniquement utiliser le membre de gauche, ici, puisque on a une fonction qui tend vers plus l'infini, et f de x est au-dessus de cette fonction. Donc par comparaison, f de x va aussi tendre vers plus l'infini. Donc on peut écrire comme limite de x quand x tend vers plus l'infini égale plus l'infini, évidemment. Par comparaison, limite de f en plus l'infini égale plus l'infini. Voilà. Donc vous voyez, en fait, on ne se sert pas du tout du membre de droite. Donc au propre, on pourrait carrément ne pas écrire ce qu'il y a à droite ici.